Chocolate chip cookies have lava thanks to Karen who doing all these. That's fair. Well, then that's me on that tea. What's not that's the stuff that we're on. Damn, Robin. Then you don't take your mess in it. And then you got my boo. The money in that frost and that's the end of the grand tea. I've been practicing stuff with them. Oh, Tuttle! Getting up to the next we shouldn't do stuff like that before it doesn't fair that that is called. Well, Snuggy Pop, American Fried that card game, yo? No, never this. Bobby come right from. The Sabbath, we get a study at now that a cup and get on the deal. Back to the good grenade. We went up headlights and school handle. Nothing more than that, I'm anyway. And I'm a teacher. Get me out to the big brother house. Catchy iawn, na'i rodio'r criw at ei gilydd. Gobeithio gwneud peryg ranti ysgol. Ideal. Bydd nhw'n y penod. Beth yn health and safety? Mr. Mrs. Inspector?
Guys, wanna dig on the music and you can dance here? Oh, I'm more excited. Olá, Bendigal. A coisa que comigo, Mr. Roberts, é de Harvard Finance, Mr. Pritchard. Yoo-hoo, put it out, Mr. Pritchard. Ond os yn dewis nodel, yn yr ffodus dyna dwi'n rhaid i chi a byddwch chi'n y victor o teimlo'n mawr. Dewiswch chi bocs nawr. Reit, dyma chdi, Miss Roberts. Dyma chdi fel gyntaf. Richard. Dechrau da. Mrs. News, chi rwan. Reit da, chdi nesaf, Miss Evans. Chdi start. Dwi'n mynd am rif 5. Barod? 1, 2, 3. Yn anffodus, chi yw nesaf i adael y teimlad mawr. Diolch fawriadau gweddill ohono. Rydych chi'n hwyddo i mynd i'r o nesaf. Ewch gyda fi mae amas y stas nesaf.
Con gyfeithiadau Fiji, ond yn ffodus rhaid i fi orio Mr. Daw gyda ni, byddai'n rhaid na siarad glimmer A fi, Rich Dosman. Dath ymlaen y trio hanes yn ar ôl. I fe troedd ei ffen yn hyd ag am Dwi'n meddwl dwi'n syniad na dymuniad. Yn enwedig pan mae'r plant yn gwneud, mae cymryd oesoedd feddwl rhai ac yn hirach metys. Ddim cystal, dim ond 33 yn credu bod yn pointless. Cara yn meddwl bod yn helpu gyda gwaith. Miss Williams yn diodol felly, ond bydd rhaid i Miss Hills fel sgôr 33 fynd troedd ei ffein. Bron pophead o ddech yn newid am pwynt yn o'r arall. Beth sy'n mwyaf? Wel, i fod yn yma, i fi, y peth mwyaf byddwch chi, yn cofio bach hir i gael yn cael pob ffrind, yn sôn yn gweld marcio fi wedyn. Beth am wel. Wel, dyna ateb gwyn. Mae pobl yn hoff pointless. Da iawn, Miss Hughes a Miss Williams. Twelve i'r ffeinal, ond oedd yr llunus fod yn anffodus. Mae'n passion ychwanegol. A pobl yn gyd yn ffein. Your Friday morning starts right here. Dyma ni'r ffeinal. I'm a teacher gets me out of the big river house because I've got the Pointers X Factor, deal or no deal. Gyda'ch tasg owan, y cwestiwn yw, pa ddyn o'n y chi sy'n gyda'r X Factor? Mae'n ffaith yn mynd back rhywbeth i gyda'r X Factor. Gawn ni gweld y munud, Miss Hughes, ond yn gyntaf rwy'n gael cael Jordans. Roedd groeso i Louis Walsh, Cheryl Fernandez Versini, a Mr. Simon Cowell. Wi pob tro wrth fy modd yn dod yn ôl i Caergybi. Yn y pob tro yn rhoi gwen ar fy ngwynaf. Na, y Botox di hynny. Stop it, really, ffrio. Un da i siarad, sut mae'n gwneud bod gen o'n girls allowed? Dwi'n meddwl bod y syniad i dechrau y sioe yma tydi. Ia, syniad da. Pwy sy'n ganu gyntaf? Fi. Fe, da chi eisiau fi ganu? Fi newydd pan part solo yn y cornre. Ond yw'n mor amazing. Dwi'n gweld os na ti'n hoffi music brilliant. Ia, wen ta. Fi di Mrs Williams, a thrawes fawr ar byd. Mae popeth yn dweud mae o'n gywir o'r hyd. Dwi'n wedi eto, felly gofio chi. Da fi ddim eisiau gwybio hefyd pob i dref o li.
ac wedi ennill y grant o 1 miliwn o punnau crystal. Mwynhewch y gwyliau haf! Mr.